Dís maríomh a leanaí mar in nicáilíomh thneis a ríist chun beaggáín dáráíanamh libh agus an uair seo chum chun árán a bhhainedíomh a bhí ar scoil a go mhénig árán ó chiaí an bóthar ó chuig is anam de seo. Agus téann mar seo. An bóthar ó chuig, an bóthar ó chuig, an bóthar ó chuig go trálaí, an bóthar ó chuig san chongar a dúig, san bóthar ó chuig go trálaí, smaileann ára prátaí rósta, smaileann ára im leo, smaileann ára prátaí rósta, spadin na ngabhar san ihe. Bhaile bhí sin na riacht leam? Beidir go sé cloiste hana goibh. Na focail téann siad mar seo, an chéad versa. An bóthar ó chuig, an bóthar ó chuig. An bóthar ó chuig go trálaí. An bóthar ó chuig is an chongar a dúig. Sin an gearslí nó an bóthar atá níos tapúla na dul bhaile san bóthar ó chuig go trálaí. Agus an sanna chéad versa eile téann sé is smaileann ára prátaí rósta. Nadidir má libhse prátaí rósta, speáilm siad. Smaileann ára im leo, smaileann ára prátaí rósta is banne na ngabhar san ihe. So tíann míid an chéad versa ar dúis. An bóthar ó chuig, an bóthar ó chuig, an bóthar ó chuig go trálaí, an bóthar ó chuig san chongar a dúig, san bóthar ó chuig go trálaí. Tíann míid ríiste? An bóthar ó chuig, an bóthar ó chuig, an bóthar ó chuig go trálaí, an bóthar ó chuig san chongar a dúig, san bóthar ó chuig go trálaí. Nis an tar na versa agus tá an fán díreach mar an ggéana is na focail deasa san réalar prátaí. So seo mar a héinse. Is smaileann ára prátaí rósta, smaileann ára im leo, smaileann ára prátaí rósta, spannin na ngabhar san ihe. Tíle mar ríiste? Is smaileann ára prátaí rósta, smaileann ára im leo, smaileann ára prátaí rósta, spannin na ngabhar san ihe. Tá ochras a teachtar am is chaimián ar prátaí. So tána míid an rud ina omláin le chéile inis. An bóthar ó chuig, an bóthar ó chuig, an bóthar ó chuig go trálaí, an bóthar ó chuig san chongar a dúig, san bóthar ó chuig go trálaí, smaileann ára prátaí rósta, smaileann ára im leo, smaileann ára prátaí rósta, spannin na ngabhar san ihe. Má sibh gur míle maigad as canilam as suilgam gur bhainmh tainmh as san agus cíim é ríisih. Slán go fáil!